Hey televidente, feliz anochi. Bon bini na Magia di Pasco. Nos ta aki nan na Sabaneta, pa ser exacto, net dilanti di misa aki na Sabaneta. Bibo y directo pa bay trece pa bo un otro edicion di Magia. Awe un magia diferente, maya masha leuk mes cu nos por ta aki na Sabaneta pa na bo e Christmas Village di Fundacion Sabaneta. Hopi hende, masha hopi hende mes aki nan ta bay tin musica, ambiente, bo por cumpra cuminda, artesania, hopi cos tin awe nochi aki nan organisa pa Fundacion Sabaneta y Magia di Pasco ta bibo y directo. Ser na unda nos ta? Misa Sabaneta riba e pleintje ey banda, eynan nos ta Rincon Boys ta bay presenta. Nos ta bay tin un programa super great un bia mas pa nos televidentenan por disfruta di dje awe djabièrnè nochi cu ta bira eigenlijk ya caba e ultimo djabièrnè cu Magia di Pasco ta on. Paso ya otro siman djaranson nos a sera nos magia. Hunto cu mi, permiti mi yama bonochi n'e beyesa di e programa Xiomara Everon. Felis anochi Janus y felis anochi na cada un di bosonan. Manera Ivo menciona caba, awe djabièrnè nos ta kinan na e Christmas Village di Savaneta, di Fundacion Savaneta, cual nan ta haciel pa di tres aña. Y e biaha aki, e custumber ta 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 ke ta ta banda e caminda grandi, banda Indira Skincare, Pero nan a hal'é aña aki door atrobe di e seguridad di e personanan y trafico tambe cu tabata pega formal. Nan a bin na Iglesia Sagrado Curason na Savaneta caminda cu aki rato nos ta bay wak algun di e standsnan cu tin muchanan ta coriendo den e trein rond. Masha leuk mi ta por nada. Ke men tur hende ta bon bini akinan grandi y chikito y atrobe nos ta bay tin no solamente Rincon Boys Ivo pero hopi artistanan tambe. Y permiti mi Ivo Manda un palabra di pabien awe pa e señora ei di kurason di oro ku mi stima masha hopi mes ku ta mi wela, Lucia Rafini van der Leen. El hasi aña awe. Bosonan sa 97 aña ke mi admirashon. Nos ta stim'é lo rato pasá m'a pasa duna mi wela e brasa ku e sunchi ei pasobra mester promé ku kuminsá show. Ku Dios dun'é hopi bida i salud pa e por kumpli hopi mas ku shen aña. Esei ta nos meta. Mi meta ta yega shen bon. Anto mi ta kere bo wela ta kumpliendo esei i nos kier a dese'é pabien awe. Manera ku nos a bisa bo, aki tin hopi hende, bo mes a wak televidente kaba den pantaya, hopi mucha, mi tras mes tin un dino jump di Disney kinan muchanan ta bula, Xiomara papia di e trein, e trein ta dal full rond kinan, muchanan, mayornan den e trein, mi ta e ambiente dushi, dushi Xiomara. E ta uno navideño. Diferente, mi tin hopi tempo Sin mira e ambiente aki den bario. Di Pasco, no? Bo ta sinti ègt e dushi di Pasco. Anto mi ta i asina great. Ta kosnan ku ántes nos hendenan tabata selebrá, pero poko poko esaki bira ménos, mas ménos, mas ménos. Anto mi ta haña masha nice mes ku Fundashon Sabaneta kier trese e union familiar bèk, e kanamento, e kome, kumpra artesania, muchanan ta hunga, trein, muzik mas parti patras. Kema den un ambiente hopi dushi. Tur hende ku ta puntra unda nos ta, bo tin hopi chèns ainda pa yega. Si bo ta sali di playa, di nòrt, bin ku bo yunan, bin ku bo prima, bin ku e wela, bin ku ful famia. Bin disfrutá paso bo no ta haya hopi dje aktividatnan aki mas. No, bo no tin kasi mas di e Christmas Village aki no ta tuma lugá. Kasi bo no ta haya mes mas. Anto esaki ta pa di tres aña ku Fundashon Savaneta Bou direkshon di Norman Thijssen ta organis'é. Awor el a bira mas grandi, no? Sí, por ta nos ta yama Norman, nos kombersá kuné pasobra m'a komprondé ku tin bòshi premio tambe awe ku nan ta repartí na tur esnan ku ta bin aki nana. Norman, felis anochi! Danki pa permití nos ta ta den bo bario, den nos bario. Wèl, bon bini aki banda dushi bario, no? Sabaneta, nos ta hopi kontento, hopi emoshoná. Nos a bai den un reto hopi grandi. Nos ta hasi e evento aki dos aña ku riba kanti kaminda, bas pabou. E mas chikito, pero ki ta pasa ku kada bes ta bira mas popular. Anto nos haña poko konseho di polis ku bo sa yònkuman mihó bo kusa bai move bai un kaminda mas grandi pasobra bon bo keda kanta e kaminda ta peligroso. Anto el a nos a probechá di e oportunidat tambe di hasié mas grandi. Esei bo ta wak ku nos tin dos evento den un, bo tin e feria di Pasko kombiná ku e Christmas Village. Anto nos ta rindi homenahe den sentido di nos balornan di ántes na Sabaneta Club La Fama ántes ta ta hasi e feria. Anto awor nos ta rebibá esaki bèk. Anto esei ta un di metanan di fundashon, ku nos ta rebibando nos balornan di ántes, lòs di fèrf kasnan di antaño, awor ta parti kultural, ke men esei ta nos meta di fundashon pa ta all out pa Sabaneta. Hopi bon Norman, awor e mi tabata gaba bosnan pasobra bo ta sinti ambiente di fin di aña, e union familiar. Bo a bisa ki banda tin e feria i anan ta e Christmas Village, kiko ta e diferensia? No, Christmas Village ta basá ariba loke nos a kuminsá inisialmente na preservá e balor di aguinaldo i dande. Pasobra na Sabaneta e ta hopi fuerte serka nos, aguinaldo ku dande. I ora den e kuadra ei nos a kombiná un evento ku bazar, pasobra e ora bo tin mas kombinashon i bo tin mas entrada, korekto? Anto e ora esei a nase 2 aña pasá, el a bira hopi popular. Dus loke bo ta wak akinan nos tras, bo tin e bazaar di artíkulonan di hopi di vendorsnan lokal ku e bunita ta ku nan mes ta traha nan obra di arte di Pasko ku nan ta bin bende ariba nos senario akinan. I e Christmas Village pariba ta manera bo ta tende Rincon Boys ta kuminsá ke men nos ta den un ambiente total kombiná ku aguinaldo di Sabaneta ta pasobra nos tin un mix, bo tin kor, bo tin diferente gruponan, e ta un all mixed up di kultura di nos di fin di aña. Te kuantu or boso ta bai? No, wak, nos ta kuminsá no seis or, pero nos ta bai te dies un or. Pero e awa ku sa yobe basta duro a stroba, anto mas un yamada nos kuerpo polisial ku por fabor, por fabor, tene piedat di nos, ku nos por rèk te dies or. Hopi bon, tremendo. Kiko tin di kome? Si, den e hòfi Yolanda ku ta bani pariba, ta e parti di Christmas Village parti pariba, e nan tin e food court ku ta kuminda. Mira, aki nan tin bazar ku ta artíkulo, pero pariba den e hòfi, Ta cuminda so tin, ke men mas nada cuminda di Pasco, pan cu ham, ayaca cu tur eseinan, pero nos nada tin e pan cu calcon, el a caba rapido. Pasobra Sabaneta conoci pa cu di lama, tin pisca tin para, ke men e ta hopi hopi dushi mes pa bo ta den ambiente, wak sinti e musica. Norma, mi ke daba e oportunidad pa bo invita full e pueblo di Aruba, si bo ta na Oranjestad, San Nicolas, Pos Chiquito, Santa Cruz, yega na Sabaneta paso tin oras ainda pa bo yega te cu djedusor boso ta ey. No, sigur, mi ta bisa cu nos tin parkeo basta amplio, cu tin full rond cu bo por parkeer auto masha trankilo. Bin aki banda, bin goza di un ambiente netamente di Sabaneta, pero claro di Aruba, y nos ta welcome bosonan semper. Importante ta cu nos ta. Mezcla dos cos den un den sentido tambe cu mayornan y muchanan por bin. So hopi bia bo ta haya evento ta hende grandi so. Anto hopi bia nos haya e critica cu no tin nada pa mucha. Anto den e cuadro ey nos a dicidi di bin cu feria, cu nos tin e muchanan tambe, cu mayor y mayor tin cu bin. Ora ta dos den un cu e ta bira un exito total, no? Si mi sa si bo sa nota di un trein ta coriendo. E trein ta bay den e speelplaats di Colegio Sagrado Corazon cu a habri porta pa nos coopera. Esey ta importante Sabaneta nos por bisa cu tur hende ta cooperando. Tur hende ta yuda duna un man gratuitamente boluntario. Nos tin 50 boluntario riba pia awe cu ta yudando di nan mes un tempo liber. No ta nada facil pero ta asina bonito pa wak tur hende ke duna un man no. Hopi bon Norman, pabien, pabien pa e trabounan ku boso ta hasi durante aña ku e kasnan etcetera, pero tambe pa trese e union familiar. Mi ta esei masha masha importante pasobra hopi bia bo ta wak el a bai pèrdí, no tin tipo di aktividatnan asina mas. Anto ora mi a yega mi a mira muchanan, hendenan ta kumpra diferente artíkulo, muzik, kuminda, mi di wow, un dushi ambiente ku mi tin basta rato sin wak. Exacto, saki te. Saki te, saki te. Pabien Norman. Ki rato nos ta kombersá bèk ku bo. Xiomara, nos ta akinan, nos kier a invita tur hende pa join nos, para bo auto. Ta awor Rincon Boys a caba di cuminsa, ke men nan ta bay te cu Jesusor e actividad aki. Ban cu musica, Xiomara. Ban cu Rincon Boys. Mesora, Rincon Boys y ya nos ta bek cu mas aki for di Sabaneta. Un telefon cas biña. Ta wou cu a cuminsa Rene. Den baño. Si bo a perde un telefon por yega cerca nos dilanti di Rincon Boys aki por favor. Hasta kuminsá mesa ora asina aki. Oye, den bo si broer. Sure. E Don Charlie. Oh. Si ta di beta bin busk'é no. Nos tin yena stage wou. Yega. Y nos a kla pa ranka sali be nochi. Yega serka bin baila bin gosa. Seswa? Ok bon. Awo. Era grandi. na Sabaneta Rincon Boys ta riba escenario principal na e Christmas Village. Manera cu bo a ripara cu tin un ambiente hopi dushi, hendenan bailando, hendenan gozando. Xiomara ta para hunto cu e grupo di Fundacion Sabaneta, e boluntarionan cu ta haciendo tur esaki posibel. Y Xiomara ta combersa cu Norman y algun di e boluntarionan tambe. Sí, Norman, esaki ta bo team awor, e team dinámico. Manera mi a bisa awor, nos tin un staff di 50 boluntario pa pia awe. Esaki ta un parti di e grupo, pero esaki ta e kern di e grupo cu ta move full e aña, cu ta yuda nos completo. Dus, guys, un saludo. Yay! No, asina nos ta asina contento cu un bes mas pone énfasis riba e trabou di boluntario. Y nos tin cu bisa cu nos ta moviendo hopi bon como fundacion. Nos ta hayando mas acogida y lamentablemente cu mi ta haya yamada di otro districtonan, boso por bin verf e cas. Ta bisa, ya, sorry. Of si e cas ta shen aña bieu mi por verf e, no? Cos ta asina cu nos ta hayando acogida full Aruba cu ta un aprecio hopi grandi, no? Anto mi ta spera cu otro districtonan tambe tuma iniciativa purba di crea mas cos pa bo mes un districto mes. So ami ta kere den e formula aki cu cada districto na Aruba tin algo distinto, algo bunita pa ofrece. Right? Anto e ora esey nos tin cu enfoca vooral den e parti di producto turistico, mi ta kere cu e ta hopi importante. Nos fundacion ta pensa otro aña di crea un tour di Sabaneta unda cu nos por haya un bus, nos ta trece turistanan den Sabaneta, tour cu nan y nos ta hiba nan bek hotel. Dus asina, asina nos ta hasi nan konosí ku loke ta nos restaurantnan, Zeerover, Ocean Villa, Flying Fish Bone, pero tambe otro kos, aspekto kultural. Pero nos mester sali dilanti pa nos kultura, tradishon di Sabaneta i ta di Aruba, no? Nomber di tur e boluntario, ban bisa kada un nan nomber. Mi tin Fumoy ku ta e right hand di feria, anto e ta trahando hopi duro, mi ta kere ta poko kansa, pero sigur pasa un rato. Felis anochi. Bonochi, bonochi. Danki ku boso ta aki nana. Nos ta hopi kontento ku tin un akohida asina grandi. E Hòfi Yolanda ta yen yen di hende. E músika, entertainment ta hopi great, hopi ambiente dushi. I e weganan tambe, muchanan a gosa un bòl. Sí, nan ta bin bèk pa mas. I hopi, hopi regalonan, hopi leuk pa mucha. Beertjes. Plusjes, dus tur van alles. De norma tin yen di premio tambe, no? Si, en berdad cada wega tin mara na hopi premio, nos a haya bon sponsor tambe di esaki, ke men premio tin na granel, ke men nos ta bay ta acumulando pa djadomingo nos termina, so si bay resta nos ta bay aumenta pa e muchanan gana mas premio ainda pasobra up is up. Nos ta bai hasi esaki un biaha den sentido di nos ta bai warda ningun peluche. Ke men tur kote ku bai. Ke men ta full e weekend te hori. Si, nos ta bai ta siguiendo mañan djasabra i djadumingu nos ta kuminsá mas trempan ku ta di kuator kaba. Muchanan por bin mas trempan anto disfrutá di ambiente. Dus mi ta kere ku esaki ta mera un un soft opening pero mi ta premira ku weekend ta bai bira masha druk mes. Foral ku transmishon di Magia di Pasca awor aki, e ta bira national. I bai invita mi pa un wega paden awor. Si, nos ke wak info tira e bleki. Awel bon, awel bon. Aki rato, no perde televidente. Bo ta bon den tira bleki? Mi ta bon den tur kos. Danki na bosnan, danki pa e trabou boluntario. Trabou boluntario ta hopi importante, Norman. Si, si, asina mes. Nos ta gradisi tur nos boluntarionan ku dia den dia for ful e aña ta yuda nos ku diferente aktividat. Hopi aktividat manera di clean up. Nos a hasi un clean up den mart hopi grandi ku e parti sùit di Sabaneta ku divers bai riba rif. E ta increibel kon grandi ta ku Marinis Kazerne ku mi ke gradisi pasobra nos tin un bon koperashon ku Marinis Kazerne. Nan ta parti Sabaneta si nan bita wak ke men kada ayuda nan ta yuda nos of nos ta yuda nan. Nos ta yuda nan ku Ronde van Aruba asina nos ta un team ku Marinis Kazerne. Sí, Norman. Sí, hopi nice. Bunita trabou. Aplauso pa boso mes. Eso. Well, Ivo, aki rato ta bo beurt. No mi ta bai wak si bo ta bai tira di bera e blekinan. Nos ta bai hasi un competencia, Xiomara. Nos ta bai wak ken ta benta mas, ami of abo. Aki rato, no perde esey. Dus nos kier a invita bo televidente, mi no mi no por cada caba di gaba E evento di akinan ta un evento super bunita cu famianan masha hopi hende Rincon Boys a toca. Dus un ambiente hopi dushi cu mi tin hopi tempo sin sinti e ambiente familiar aki den bario. Anto Fundacion Sabaneta a trece e ta awe, mañan y djadomingo. Nos ta bay break comercial. Keda cu nos, Magia di Pasco ta continua cu mas aki rato Rincon Boys y mucho mas di e dushi ambiente. Pasa un bon dia. Creando conexion tur dia, bondad ta bini cu alegria. Sorry meneer, bo cartera. Hopi danki. Seitar creando felicidad. Alsjeblieft juffrouw. Ah, danki. Aceitar, creando conexion tur dia. Bondad ta bini cu alegria. E temporada di fin di aña yega. Laga espiritu y Pasco sigui pega. Duna un man pa bo ruman. Aceitar, creando felicidad. Duna di curason pa haci e mundo bunita. Aceitar, creando momentonan special cu famia. Danki na Aceitar. Den un kas riba nos isla. Abi a lanta for di soño i a haña sa ku Pasko no a yega su kas. El a bai tur kaminda en buska di Pasko. Pero su esfuerso tabata en bano. Pakiko bo ta tristo? Pasobra Pasku ta pèrdí. Pasku no ta pèrdí. Pasku ta na bo kas, wardando riba bo. Ku hopi alegria i speransa, Abi a kore bai bèk su kas. I asina Abi a deskubrí ku e magia di Pasku ta ora nos ta kompartí ku nos sernan kerí. E temporada di fin di aña aki nos kier para keto y celebra abo. Na PDL abo ta central y ta trece contenido y proposito na nos mision. Guia pa medio di fe, nos ta anhela yuda engrandece cada individuo, creando oportunidadnan nobo y no pa trabou solamente sino bidanan transforma. E esencia di tur celebracion ta comparti un cu otro, dunando balor na esnan cu ta rond di bo. Nos famia, bo famia di PDL, ta desea abo y bo sernan keri Feliz Dianan di Fiesta! Cu e bendicion di Dios drama ariba cada hogar, paso abo ta importante. Alegria, alegria. Den curason di un pueblo cu ta canta y celebra. Alegria, alegria. Pa comparti su gran felicidad. E Christmas Village na e bazaar cu tin awe aki na Savaneta, net dilanti di misa nos ta pa asina ki trece nos magia di Pasco awe nochi. Bo mester ripara cu tin masha hopi cos di cumpra awe nochi akinan. No solamente cos di cumpra, Rincon Boys ta ey, ke men bo tin chance ainda pa bin aki na Savaneta. Nos ta wak akinan tin ponche crema. Ba un rato, se ke señora ke. Kon bai señora? Bon danki, bon nochi. E nomber? Shanela. Shanela, konta mi un tiki di bo ponche crema y kiko bo ta bende we. Awe mi ta bendiendo ponche crema, vanilla y pistacho, anto mi tin Aruba ta yama e sunchi, sunchi. Nos tin basket tambe cu e ponche crema chikito cu e sunchi den dje, e ta traha na cas. Invita tur hende pa pasa seca bo aki na Sabaneta. Por pasa awe nochi ainda y mañan y djadomingo nos lo tey. Y hende por purba tambe? Claro, nos tin pa taste tambe. Hopi bon, danki, exito. Ey, danki. Esey ta pues un di e tentnan. Ban pasa aki banda un rato pa nos mira kico mas tin. Aki nos tin nos amigo Vic. Vic, con ta cu bo Vic? Saludos, feliz anochi. Conta nos di bo parti kinan. Ok, well, esaki ta G Crafted Creations. E tur kobo ta wak ta traha na kas, den famia. E lampinan ta wòrdu traha pa mi, pa mi yu hòmber mas chikito. E palunan, ami ta esun ku ta traha nan. I nos ta dediká tempu na nan. Nos tin eigenlijk hopi mas modelo, pero dor ku ta e mesa ta chikito nos ta bin ku loke ku nos por bin ku nele. Konta un tiki di e lampinan, kon nan ta traha, mi ta wak faro, lighthouse, mi ta wak tambe tin e niño, e Virgen Maria y Hesus. Si. Ok, tur kos a kuminsá na 2012 ku un idea di usa un PVC, e tur lampi PVC, anto na unda ku dor di bora ku mashin ta traha e figura. Ya, nos ta pone switch ta kona dje, ta un bombio so bo tin ku pone den dje, nada mas. I asina ei a kuminsá, nos a kuminsá promé ku un rosario mi kuminsá kuné, i di e rosario ei mas idea a kuminsá bin pa pone riba djele. Manera esaki bo ta bo ta dor di bora i bo tin otronan manera esaki ta carving, ya, esaki ta ègt un carving di djele, ya. I tambe nos ta asta pone potret di lampi. Dus esaki ta esaki ta un potret di si nos ta pone di lampi. Nos ta hasié pa famianan, ya, konosirnan, por ta ser kerinan ku no ta ei mas tambe nos ta pone nan di lampi. Hopi bunito bo. Si yabero tambe mama aki. Si, e yabero esaki ta lèternan, bo bisa e e lèter di nòmbernan. Anto idea bin, ey, nos ta pone lèternan, nos ta trae nos ta yabero. Dus el a kuminsá i e parse ku el a bira popular pasobra hopi hende ta kohe nan lèter di nòmbernan bai kuné. Nice! Invitá tur hende pa pasa serka bosnan aki nan na Sabaneta. Sigur no? Wèl, nos ta aki nan tres dia na aki nan mes na misa di Parokia Sagrado Corazon. Nos ta invitá bosonan tres dia awe, mañan djasabra, djadumingu nos ta ei. G-Crafted Creations. I by the way nos ta hasi kosnan personal tambe i tin yen di vendors, hopi dushi mes, ambiente, koi kome, yen di craftsnan, ke men bo ta pasa tres dia fabuloso aki nan. Hopi bon, hopi éxito. Danki Ivo. Kos bon. Esei ta pues algun di e vendersnan ku ta bende, tin mas, ma nebo ripará bolo, tèrt, tur kos nan ta bende aki na e e festival, e Christmas Bazaar. Rincon Boys, nos tin un shot ta mustra bo tambe con e ambiente ta di Rincon Boys. Grinch tambe ta. Bon, con bai, con bai, bon, bon. Bon, ata las ki, bon, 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 bon. Bon, bi, boso bi, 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 Savaneta, bi, Savaneta, tin hopi cos. Mandi mi si Savaneta, boso tur bini, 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 bini. Paso awor ki Santa Claus a kabi yega, y e ber tambe ta bini, waki, waki, ay, ta, ta, ta. Gracias. Con bai. Saki ta e ambiente cu tin awe aki na Sabaneta Televidente y nos kier pa abo tambe join e ambiente, subi bo auto, para, bin disfruta, Grinch tey, beer tey, cos come, cuminda, bolo, tur cos. Rincon Boys a toca te djesdusor, ke menta un ambiente dushi tin awe aki na Sabaneta, e ta bay ta ey mañan tambe y djadumingo. Anos tin cu continua cu e programa, nos ta bay Alancar, ora cu nos bin bek nos tin mas entrevista, hopi di cosnan dushi cu ta tumando lugar aki na Misa di Sabaneta, nos ta net riba e pleintje den Sabaneta awe. E ambiente ta dushi, ban Alancar dos, ya nos ta ey bek. Awe nos ta na Alancar na San Nicolas y nos ta bay check out e mercancia nobo cu ta inclui pañanan pa hende muhe, tambe paña pa hende homber, sapato y nos ta bay papia un tiki over di e pijamanan di Pasco. Si bo ta preparando pa un Christmas dinner, pasa Alancar y check out e pañanan cu tin disponibel, entre otro shimis, shimis largo y tambe blusanan cu payet. Si bo kier cana cu brio na pia durante e temporada di fiesta aki, pasa Alancar y check out e mercancia nobo di sapato cu tin cu brio pero tambe tin plain pa e personanan cu ta buscando algo mas simpel. Y pa e cabayeronan tambe tin paña y sapato pa luci espectacular e temporada aki di Pasco. Abo ku falta e sapato perfekto pa kombiná ku bo paña pa Aña Nobo kisas òf pa Pasko, pasa Alankar i kompletá e paña aki ku un mokasin òf algun otro sapato optenibel akinan na Alankar. Pijama di Pasco ta algo super leuk pa bisti cu famia y disfruta rond di kerstboom y aki na Alancar tin un reki mi tras cu ta na dies florin e mega special. Pasa awe mes. Pasa haci bo compras na Alancar San Nicolas habri di djaluna te djasabra di nuebe or di mainta te cu shete or di anochi y tambe riba djadumingo di dies or di mainta te cu tres or di atardi. Esey ta e ambiente dushi cu nos tin aki na Christmas Village na Savaneta dilanti Misa Sagrado Corazon n'e parking lot. Aki bo ta haya nos, nos tin e Christmas Bazaar tambe. N'e momentonan aki bo ta hayando Rincon Boys ta deleitando e publico akinanan, grandi y chikito ta baila. Nos tin un ambiente unico, un ambiente familiar, un ambiente navideño akinan. Anto meneer Yassagray ta hunto cu mi, pasobra e ta responsabel di hopi biña traha localmente akinan. Un di esunnan mas famoso cu e ta traha ta di mango, pero recientemente, imagina bo, Cu fundacion a manda meneer Yasagaray te Italia pa bay un workshop. Ma bisa meneer Yasagaray mi tambe ta bay drenta definitivamente den fundacion di Sabaneta aki. Feliz anochi meneer Yasagaray, danki pa compaña nos awe nochi. Oh, pero bo tin cu siña traha bien si, Xiomara. Mi ta traha y mi ta bebe tambe. No, si, bo mesa, ami den fundacion mi tin un otro funcion. Mi ta yuda nan mas behind the screen y berdad ta cu ama traha e biña di mango dos aña pasa ora cu nos a haci un yamada na full Sabaneta. Sabaneta tin e terroir di mango aki na Aruba. Mi sa si abo sa, bo ta di Sabaneta. Sabaneta nos tin e miho mango, nos tin como diesshete diferente variedad di mango y nos a traha cu mas o menos un 6000 mango ami cu mi yu homber Gabriel y nos a produci un poco biña di mango. Esey tabata pa djis pa fundraising pa fundacion a haya un jump start e parti financiero. Esey tabata pa ayuda na cuminsamento. Y esaki ta algo hopi bunita cu bo bay te Italia den workshop masha ami ta hey hopi great mi pa bay te ayana. Ayana nan ta traha tremendo biña, un di e paisnan mas grandi den trahamento di biña. Sí, prácticamente ami ta bendiciona pasobra cu nunca bo ta drenta den un fundacion cu e meta cu bo ta bay wordo, bo sa, bo ta bay wordo yuda asina, pero e E idea sali ku fundashon ta bai manda un hende, kada aña kisas ta manda un artista i ami ta ta e promé artista pasobra ku mi ta traha doi biña, a mi a oportunidat di yega. yega Venecia y di nan mi a biaha pa Veneto unda cu mi a keda na Treviso y mi a haci workshop tres dia visitando hopi vineyards ta mes den e area di Prosecco y cual mi a siña hopi mes. Hopi great. Awe nochi nos ta haya bo biennan akinan pa cumpra? No, pasobra cu e aña aki tabata tin un secura, awa yobe te den final, anto kico pasa ta e produccion tabata normalmente si bo ta saca, ban bisa si bo ta saca un cincuenta botro, e aña aki produccion tabata hopi menos. Practicamente e produccion a keda solamente pa amistades cu famia cerca, pasobra cu tabata tin un secura y tur hende sa di esey y tabata tin un heat index asina halto unda cu e druifnan gewoon Na gewoon herbe na herbe na mata nan. Esey ta un pica si no esey bo ta wak e cambio tambe di climate change no ta hunga un rol e e temperatura ta hunga un rol hopi pisa y ya nos a bisa lamentablemente pasobra aña pasa si bo ta ta tin bo produccion di biña tabata disponible pa esnan cu a biña Christmas Village bin cumpre pero atrobe cu poder di Dios lo wak ki otro aña ta trece pa nos cu nos por haya e produccionnan aki atrobe. Sí, no, nos ta trahando awor aki riba esei, nos ta prun diferente, ke men snui diferente pa wak si e produkshon por drecha pa otro aña. I ya, awor nos tin wòrdu riba yobida banda i meinan aki pa nos wak kiko ta bai ta e resultado na otro aña na na novèmber. Exacto. Mi ke felisitá bo di awor ke kaba na esta gara. Nos ta hopi orguyoso di bo i atrobe hopi bunita trabou ku abo tambe komo miembro di fundashon ta hasi representando E pueblo di Savaneta. Esaki ta zona manera sta li carnaval si, pero anyway. Hopi danki pa compaña nos awe nochi y di berdad pabien. Nos hopi orguyoso di bo. Danki na boso cu a haci cobertura di e actividad aki. Sin bosonan e tampoco e tawata bay. Y e ta un honor pa representa Savaneta unda cu bo bay semper. Sigur cu si. Anos ta hopi orguyoso y hopi contento di combersa amba cu hende di calibro manera meneer Yassagaray. Pa ora aki nos ta bai me and my sis y aki rato nos ta bek aki na ambiente tin shona abo por yega ainda te cu djedosor nos ta aki na Christmas Village na Savaneta. Welcome back televidente den e ambiente di e bazaar e Christmas Village. Nos ta wak cu masha hopi hende ta comprando diferente articulo cu tin akinan. Laga nos conversa cu algun di e hendenan cu ta bendiendo nan cosnan akinan. Mi ke sa mi tin Belkis aki. Su tent ta basta druk. Belkis con bai? Bon, bon, danki. Con ta bai Evo? Hopi bon. Conta nos kico abo tin pa ofrece. Akinan na e tent di Luna Arts. Nos tin productonan sensorial, didáctico, pa mucha tambe pa hende grandi. Por ehempel, e renchinan fidget, nan ta renchinan cu ta draai, cu por wordo usa, por ehempel, na momentonan di stress. Dus bo por draai e renchi, anto e ta yuda bo relax y distraí tambe. Tambe nos tin stress balls. Nos tin diferente tipo di di fidget tools ku por wòrdu usá pa tur edat por bisa. Esakinan ta yabero? Kua di nan? E puppets? Sí, eseinan ta puppets, yabero tipo puppets. I e kadena? Konta mi un tiki di e kadena. E kadenanan aki nan ta drei, nan ta mesun prinsipio ku e fidget rings. Dus tin diferente Diferente modelo ku por wòrdu usá komo un fidget na un manera diskreto tambe. Pasobra bo por drei e ora bo ta sinti strès òf un tiki anxiety i e ta parse un hoyas. Ki mas boso tin? Aparte di e fidget rings, nos tin tambe e visual chart ku ta un basta popular. Esakinan ta wòrdu usá hopi biaha pa muchanan ku, por ehèmpel, tin outismo òf muchanan ku mester di un rutina, pero na un manera visual ku nan por sigui nan nan rutina diario a base di e potrètnan. Invitá tur hende pa pasa na bo tènt akinan. Ok, mi ta invitá na nòmber di Luna Arts, mi ta invitá tur hende pa pasa na mi tènt i tur e demas tèntnan. Awe te ku djesunor, mañan i djadumingo te ku diesor di anochi. Masha danki, éksito. Masha danki. Esei ta un di e personanan ku ta bende. Nos ta bai un tiki mas aki banda. Nos ta wak ponchi krema akinan, diferente sabor. Ta bon pa nos kombersá tambe wak ki sabor tambe bo por haya. Kon bai? Kon bai, Ivo? Mi ta bon, abo? Bon, bon, danki. Konta nos kiko bosnan ta bende awenochi. Nos ta bende ponche krema sin webo. Ponche krema sin webo. Kiko ta e diferensia? Sin webo tambe tin fiesta. Ok, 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 ok. Kiko ta e diferensia? Kiko ta e ponche krema sin webo? Dikon? Bon, Nunca mi no a gusta webo, so mi ta haya cu tin biaha bo ta traha algo ta hole fresco, mi ta kere sabor ta diferente tambe. Y di ki sabor boso tin? Nos tin binti sabor. Kico? Ki ki tur? Shimaruco, breba. Ponche crema di shimaruco. Mespel, sorsaca, vanilla, pistacho, amaretto, coco. Cua gel ki ta? Esaki ta banana. Sí. I ma kabi saka un di amaretto pa bo. Un di amaretto, danki. Sí. Danki, danki, danki. Ki mas boso tin? Nos tin bolo, kaha di bolo, kuki, esei ta su departamento. Ok, kon bai bo nochi? Bo nochi. Mi tin cake box, bo ta haya bolo di kashupete, bo ta haya bolo di bakoba, bo ta haya bolo di pruim i bo ta haya bolo di vanilia. Nos tin tambe sweet box ku bo ta haya tèrt, dulce di pinda, Dulce de leche, brownies, y nos tin mini cakes, nos tin cupcakes, nos tin dulce de leche, mi tin mini ginger house cu bo mes por traha y mi tin boli tres leche tambe. Wow, amazing! Invita tur hende pa bin seca boso. Masha bon, boso pasa awe nochi cumpra cos dushi. Bon, danki no. Bo mira ta cuanto cos dushi tin. Ban pasa aki banda den otro tent aki. Bon nochi, con bai? Bon nochi, con ta bai? Bo nomber? Juret. Juret, contami kico boso ta bende. A diferente kos, tin dos diferente stand na un mesa. Nos tin Crea Bella, ku ta diferente kos di vinil, traha na man, pa ideal pa regalo di Pasco. Anto na e otro banda nos tin arte di macramé, ku ta di mi konopi. Dus ideal pa regalo, diferente kos. Invita tur hende pa pasa si pasa. Sigur ku si, nos ta invita tur hende bini awe nochi ainda, mañan i djadumingo. Pasa, tin diferente artíkulo pa regalo, basket, tumblers, wine bags, rompertjes pa baby, tambe tin arte di macramé pa colga, pa pone bela den, van alles, just bin wak. I e tumblernan ta personalisá? Nan ta personalisá, awor aki esakinan ta un mantra pa e aña nobo, pasobra bo brinda, bo mester brinda pa kosnan bon. Dus ku bo ta yama e energia positivo riba bo. Ora ku. Manera esaki brinda pa salud, right? Korektamente. Bo ta haye ku su un manera un pakete kompleto pa regalo. Korektamente. Un pakete, anto manera ku e bòrchi ta bisa, ku tur lokual bo brinda p'e, wòrdu multipliká. Amen. Éksito. Danki. Bon, si ta algun televidente di lokual ku bo por haya kinan na Sabaneta, nos kier a invitá bo pa bo yega serka nèt den e kurá di misa di Sabaneta nos ta pa asina ki presentá e Christmas Bazaar aki. Nos ta bai ku Rincon Boys ku tin ambiente awenochi aki for di Sabaneta. Músika pa bo! Dushi ambiente pa ripará ku tin awenochi Rincon Boys. Nos ta den e tent, esaki ta e tent di wega. Tin diferente weganan ku ta tumando lugar akinan ku bo por gana premio. Aki rato nos ta bai mustra bo algun di e weganan. Nos mes ta bai tira pa wak kuantu bleki nos ta benta bou pa na bo un idea di kiko ta bai tin awe, mañan, pero djadumingo tambe. Ke men na full Aruba nos ta invita pa pasa akinan, kumpra ponche krema, kumpra e diferente artíkulonan ku tin ku ta wòrdu bendí awe. Nos ta bai break komersial, keda ku nos pasobra nos tin hopi mas magia di Pasku ta bibo i direkto for di e bario di Sabaneta awenochi. Den un kas riba nos isla. Abi a lanta for di soño i a haña sa ku Pasko no a yega su kas. El a bai tur kaminda en buska di Pasko. Pero su esfuerso tabata en bano. Pakiko bo ta tristo? Pasobra Pasku ta pèrdí. Pasku no ta pèrdí. Pasku ta na bo kas, wardando riba bo. Ku hopi alegria i speransa, Abi a kore bai bèk su kas. I asina Abi a deskubrí ku e magia di Pasku ta ora nos ta kompartí ku nos sernan kerí. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi biscoit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi sinti kabes. Pasa un bon dia. Creando conexion tur dia, bondad ta bini cu alegria. Sorry meneer, bo cartera. Hopi danki. Seitar creando felicidad. Alsjeblieft juffrouw. Ah, danki. Aceitar, creando conexion tur dia. Bondad ta bini cu alegria. E temporada di fin di aña yega. Laga e spiritu y. special cu famia, danki na Setar. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Buraco, ok? Anto ki bo tin ku hasi? Esei ta e nomber krioyo, pero na ingles nan ta yam'é, na Merka nan ta yam'é cornhole. Pero dor ke tin mas ku un buraco nos nos a kambia e nomber. Bo tin ku tira e e sako di bean, un bean bag den e buraco, anto kada buraco tin punto. Anto dus bo por hal, depende kuantu punto bo hal, bo ta haya un premio. E muchanan por partisipá, nan tin ku paga algu? Sí, un ticket ta kosta dos florin, anto nan por hunga kuantu ku nan kier, únikamente kada wega ta dos florin, kuantu biaha ku nan kier. Leuk, hopi leuk. Tin einana nos tin duckies, bo por piska e duckiesnan, esei ta pa e chikitinnan, i tambe nos tin un grabbelton, kaminda nan por grabbel un regalito, esei ta algu ku e muchanan ta gusta masha hopi mes. I nos tin touwtjestrekken, mas pa suitennan ku bo por trek un regalo. Esei tambe ta un wega ku ta wòrdu hungá hopi ántes. Mi sa si boso ta kòrda. Sí, klaro, klaro. Kinan nos tabatin stand di pintamentu, pero e ya, muchanan awor a kansa, dus e mañan nos ta sigui ku nele. Nice, Famoy, invitá tur hende pa mañan ki ora boso ta kuminsá? Sí, mañan nos ta kuminsá seis or i nos ta bai te diesunor. Anto djadumingu nos ta kinan desde kuator, spesialmente pa e muchanan tambe, i nos ta stòp dies or dor ku djaluna tin skol i tin misi Aurora. Dus pastor a bisa nos laga e lugá limpi limpi. Sí. Misi Aurora ta kuminsá bèrdat djaluna dieseis. Asina mes. Hopi bunita Famoy, boso feria ta nechi, e ta pone bo bai bek na e weganan di antes. Korekto, i e muchanan a gosa masha hopi mes, de seis or tabata yen yen akinan i nan ta bolbe bin pidi mami kumpra ticket pa nan, nan ke bolbe hunga i nan a gana hopi regalonan leuk, bo ta wak e muchanan bai ku kantidat di regalo, dus e ta un éksito. Hopi bon. E ora ei, Xiomara? Si? Benta? Abo bisa mi. Tira bleki, ok. Tres biaha, ok. Abo prome. Ami ta bai prome, Xiomara? Bai prome. Ok, mi ta bai prome. E ora ei unda mi tin ku para? Tin un distansia? Akinan, ok. E ora ei, Xiomara, wanta esaki mami. Ok. Nos ta bai. Aha. Bo tin ku benta mas bleki posibel, ta? Wawa kon, wawa si ba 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 siña beisbòl. E tin un táktika, no? Bo ta ei si, bo ta ei si. Claro, bo bisa bo ta. Bo tine, bo tine. No tin nada ku mi no ta hasi bon. Tur ku mi ta hasi bon. Ban, di dos. Ai, ai, ai. Despues abo. Despues abo mi ke wak. Ban wak. Ahora nos tin un challenge, no? Kuantu bo bende? Kuantu bo benta? Bo benta, mi ke sa tres. Cinco. Cuanto? Cinco. Cuanto la benta bou, Norman? Cuanto mo benta? Nan ta bai conte, nan ta bai conte. Nan ta bai conte, ok. Esaki ta meti dos. Uma, uma, uma. Cuanto mo benta? Cuanto mo benta? Nan ta bai conte, cuanto la benta? Ese conte, no? Cuatro, tres, shete, ocho, nuebe. Dus el a benta cinco abou. Cinco pa benta. Ok, pone pa Xiomara awo. Pone pa Xiomara. Pone pa mi awo. Pone pa Xiomara. Ama benta cinco. Ami debe benta shete abou. Bo tin benta shete, ok, bon, ban wak. Bo ta loko pa pa bo gana, sai bo gana. Ban Mira, wak. Ivo tin poko grip no, asina me, asina me el a tira sinku abou. Maina, un poko malo ke ta, kòrda se ta ta full bon. Falta un mas. Ban wak, ban wak, ban wak. Ok. Awor ki ta Xiomara su chance. Ah, wak. Awor. Ama benta cinco, no? Aha, Cinco. si el bisa. Cinco pa benta, si. Ok, ban be. Ban be. Awor lo di para aki, no? Se wak ken ta gana challenge ki. Dos. Dos. Un chance mas, un chance mas. Bagana. Bis'é atrobe? Bagana. Esaki ta e ambiente tin mas? Ban ban ki manda Xiomara. Esaki ta e ambiente di feria ku tin akinan ku bo por bin hunga ku bo yunan mañan for di seis or dos florin i bo ta kontribuí masha masha leuk mes. Esaki ta kon yama e atrobe? Tira saco den buraco. Tira saco den buraco. Cuater saco. Bin kinan, bin kinan. Bo ta haya cuater saco pa tira den buraconan. Tin seis buraco, pero cada buraco tin punto. Tin punto. Mas patras ta shen punto, cincuenta, cincuenta, 75. Ok. Y dilanti ta 25. Ok, Xiomara tuma dos. Ami ta tuma dos. Bai prome. Lady, ladies first. Ladies first. Oh, oh, hello. Shen punto. 75. 75. 75. Ken gana? Ken gana? Bis'é pa mi tende, bis'é, bis'é, bis'é. Ok, danki, danki, danki. Hopi great, hopi great mes. Esaki ta e weganan ku tin akinan. Bo por hunga bin ku bo yunan, bin pasa masha dushi mes na Sabaneta. Nan ta te ku djesdos or awe, pero mañan seis or nan ta habri bek. I nos ta bai Ivo wak pa gana pa regalo. Esei bo ta pone den auto. Danki, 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 Esei ta su regalo, pone den auto. Masha danki. Nos ta bai bek pasar aki rato nos tin mucho mas aki na The Christmas Village na Savaneta. Keda ku nos. Aun esei un biaha mas den Big Bazar na Playa pa check out e departamento di lingerie, jeans, pero en especial e mercancia nobo den e departamento di cartera y tas. Na Big Bazar tin un variedad grandi di fahanan pa usa bou di bo paña asina moldia bo curpa y luci mas bunita durante temporada di fiesta aki. Sin laga afó cu tambe tin un coleccion grandi di panty, BH y lingerie. Completa bo look casual of bo look elegante cu un tas y un zapato nobo. Y nos a check out kico tin aki na Big Bazar na Playa. Awor aki ta ora pa nos bay Tanki Leendert. Y nos ta na Big Bazaar na Tanki Leendert pa check out e mercancia cu a caba yega nobo nobo. Entre otro nos tin holoshi, un variedad grandi di Casio obtenibel akinan na Big Bazaar na Tanki Leendert y tambe G-Shocks. Den e departamento di paña tin shimis largo, elegante, tambe tin tops, carsonnan, tur cos cu bo tin mester pa luci espectacular e temporada aki di Pasco. Y den e departamento di underwear tin mercancia nobo, en especial e panty y BH gel cu ta hopi popular. Cu e aña aki ami mes ta bay purba pa wak si ta traha. Den e mercancia nobo tambe tin shimisnan largo, elegante, cu stenchi, sin stenchi, tambe tin shimis cortico y topnan elegante cu bo por combina cu un carson pa ta mas comodo den e temporada di fiesta aki. Y ora di cumpra sapato, algo super importante ta estilo y comodidad, cu ta algo cu bo lo consigui akinan na Big Bazaar den e coleccion di sapato disponibel. Pasa haci bo compras na Big Bazaar sea na Playa of na Tanki Leendert habri di djaluna pa djabierna di nuebor di meinta te cu shete or y mei di anochi, riba djasabra di nuebor di meinta te cu ocho or di anochi y riba djadumingo tambe di dies or te cu cuatro or di atardi. Y nos ta bek aki na Christmas Village na Savaneta, dushi ambiente, mas y mas hende ta yegando, bo por yega te cu dje or nan ta habri, bo por bin cumpra bo cuminda, Bo tin kos dushi, artesania, regalonan pa e temporada di fin di aña kinana y naturalmente nos tin artistanan den cas. Almainta Eliana ta ta hunto cu nos cu nan grupo, mi ta bisa boso nan a duna un performance almainta asina bunita y atrobe representando e dushi musica y ambiente di antes, di aguinaldo, bo sa e koki ta manera bo ta haya nostalgia di dje Eliana. Contami un poco di e grupo, entre otro cu mas tempran boso a haci presentacion caba no? Sí, no, nos a. Nos a hasi un par di trainingnan prome ku nos a bai. El a bai bon, el a bai bon den e den esei. Nos a nos a nos a huntu nos a hasi nos konan, el a bai bon, el a bai bon. Ya, mainta ta ta super dushi mi ambiente ku boso a pone den nos mainta, nos ta gradisi boso esei. I atrobe e ta full famia ta hasi esaki? Boso ta full un grupo di famia of konosinan di e grupo kinan? Wèl mi tin famia i konosinan den den e dos ta den dje, si. Kiko ta idea e temporada kinan boso nan ta bai tin mas presentashon Eliana? Si, nos ta bai tin mas presentashon. Tambe mi ta sali ku mi grupo di Aguinaldo i di Dande tur aña. Mi tin shete aña kaba ta hasiendo e ko aki. Anto nos ta kuater persona so. Pero e ora ke sona ta manera komo si fuera ta ocho persona den. Si, pero mi gusta, mi gusta nos tradishon, nos kultura. Y mi ta motiva tambe pa e hobennan tambe den esaki pa nan por drenta den djele, pa nan por sigui pa e tradicion aki no muri. Di berdad Eliana y nos hopi agradecido na bo cu bo ta haci esaki. E e parti di pasa mi ta bisa e parti di aguinaldo unda tur bo ta haci esaki den Sabaneta so of a peticion di e publico of si nan por yama haci peticion especial pa bo bin duna presentacion esey por? Esey tambe por. Nos ta haci el full rond di Aruba. Nos ta cuminsa na Sabaneta prome si, pasobra bo sa nos tin nos nos hendenan, anto despues nos ta bay rond. Anto si bo por haci peticion tambe, mi tin e numero telefon, si na sinku nuebe dos, bintitres diesdos, tambe por contact mi na e numero ey. Anto e ora cu mucho gusto nos ta nos ta bay y haci nos nos con nan na e e personanan na cas, no. Eliana, esei ta importante tambe menshoná, bosonan tin tur, dus tur tipo di músika, dus vooral di Pasko, pero tur tipo bosonan ta kanta tambe? Sí, tur, awor aki nos ta bai kuminsá den pa bai den e partinan ei tambe, so awor ki nos ta den Aguinaldo i mas tantu kansionnan manera wals ku tumba nos ta den eseinan awor aki, pero tambe nos ke ta pensa di bin manera ku merengue ke kone tambe den dje. Y tambe mi tin un cancion tambe cu mi mes a componele, e ta un tumba, anto e yama e Parranda di Eliana. Anto e cancion aki a bini door cu bo mes sa mi tin shete aña caba den dje, anto ora mi a bisa no mi ke traha algo leuk, mi ke bo sa algo fun no, anto ta unda tambe mi yu muhe tambe Joseline e ta canta den e cancion. Unda ke ta ke ta kore ku e fuku. E ta falta hopi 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 pret. I e ta e ta e ta mustra mi asina ke ta kore ku tur fuku. Pasobra bo ta wak e tin hopi energia kere mi. Pero hopi hopi pabien na ful bo grupo Eliana na bo yu chikitin ku esaki lo tuma e over e dia di mañan sigur. E parti aguinaldo e parti atrobe nos ta bisa e paranda ku den Savaneta ta konosí pele i atrobe na unda e kurason di Dande a kuminsá. Nos hopi agradecido na bo, na full e musiconan cu ta acompaña bo, na bo team. Hopi bunita por cierto cu bo ta mantene esaki bibo tambe, no solamente pa Savaneta, pero pa full pueblo di Aruba. E ta importante pa bo ripiti e number pasobra mi sa cu mi ta bay hende ta puntra mi, Eliana su number, nos ke Eliana su number pa bo menciona bo number. 592 23 diesdos por yama mi na e number aki. Y atrobe e por haci presentacionnan, pero bo tin cu bisele di antemano, pasobra bo sa e schedule ta bay prome na Savaneta, despues ta wak e otro dianan cu ta habri. Eliana, hopi danki dushi. Di nada. Feliz anochi y feliz anochi querido oyente tambe. Hopi hopi leuk cu nos ta Eliana tambe kinan cu su chikitin e yu nan tambe ta gustando mas hopi mes di e Christmas Bazaar akinan na Savaneta. Anos ta bay keke Mega Mart y aki rato nos tin mucho mas pago. Awe nos ta na Keke na San Nicolas y nos ta bay tira un bista riba loke ta underwear, paña, cortina y tambe duna boso algun idea pa regalonan di Pasco. Abo cu tin bo paña nobo caba, check out un underwear nobo aki na Keke San Nicolas. Coriendo rond buscando algo pa bisti e temporada di fiesta aki? Pasa na Keke Mega Mart y check out e coleccion nobo cu ta wardao. Bo nunca por tin sapato di mas. Pasa Keke Mega Mart aki na San Nicolas y check out e coleccion di hende muhe y tambe pa hende homber. Bo cas tambe merece un tiki cariño durante e temporada di Pasco aki. Pasa Keke Mega Mart y check out e coleccion di cortina cu tin entre otro plain, tambe cu decoracion y especial riba esunnan blackout cu ta na djescinco florin so. Y si bo ta faltando un regalo chikito pa un ser kerí, mi ta sugerí pasa Keke Mega Mart y check out e coleccion di body splashes, perfume, boter pa bebe awa y hopi mas. Ha pasa haci bo compras awe mes di djaluna pa djasabra habri di nuebe or di mainta te cu shete or di atardi y tambe riba djadumingo di dies or di mainta te cu tres or di atardi. Christmas Village na Savaneta den Hofi Yolanda, caminda cu tin e food court, caminda bo ta haya tur tur locual cu ta cuminda sabroso shonan cu nos tin p'e temporada akinan, vooral temporada di fin di aña, bo tin acostumbrado hama, yaca, etc. Pero akinan bo ta haya food court y e ta super dushi mes pasobra bo ta haya un variedad masha grandi mes. Pa awor aki laga mi invita bo bay na esnan cu ta especialista di beyesa. Pa mas sigur di bintisinco aña e ta mi estilista y mi ke duna un danki awe oficialmente Pa bosonan tur sa ke ta un amor y un persona cu un curason asina bunita cu ta Rafael de Cuba hunto cu su señora Berena y full e team. Hopi danki pa full e temporada di Magia di Pasco y tambe den nos mainta semper a percura pa mi cabey, semper a percura pa mi ta netjes, semper mi ta haya un hala di horea pasobra mi no ta bay salon, pero danki Rafael di berdad. Y si boso na e temporada aki kier un cambio, mi ta invita bosonan bay cerca Rafael. E tin sino hopi aña di experiencia den tiña, Den corte, den styling, den makiyahe, su makiyahe ta hermosisimo. Hopi den makiyahe ku boso ta wak mi ta di Rafael y mi ta invita bosonan ban wak e before and after di Rafael na unda ku nos ta bai The Heavens Hair Studio. Un biaha mas nos ta kinanan for di Heavens Hair Studio. E lugar ideal y perfecto pa bo cambio di look y pa haci bo luci mas bunita den e temporada di fiesta. Awe nos tin dos modelo y nos a concentra pa haci locual ta hopi pidi den e dianan aki door di e fiestanan cu tin, door di e actividadnan di Christmas. Anto e ora nos tin e modelo Blanca. Blanca ta bayendo un fiesta, e ta bayendo un Christmas dinner, e ta gala y manera boso por aprecia su make-up ta uno glam, e ta un make-up elegante y cu ta bay di acuerdo cu su color di piel y tambe p'e actividad cu e tin. Asina aki tambe nos a elabora un peinado. E ta un peinado deftig, e ta un peinado ku ta lusi i e ta adekuá pa un gala party. Siguientemente nos tin Grismary. Grismary tambe a keda den man di nos kolega Felicia. El a konsentrá di traha un peinado semi rekohido. Manera boso por apresiá e ta un peinado kompletamente elegante, huvenil. Y y e make-up tambe ta uno glamoroso, e ta super elegante, especialmente pa e fiesta cu e ta bayendo. Tin nos colega Felicia cu a keda en charge di su peinado y e make-up a keda den man di mi persona Rafael de Cuba. Un biaha mas nos di The Heavens Hair Studio ta akinanan completamente ekipa pa tur locual ta na moda, tur locual tin tendencia, esta den corte, e color, balayage, highlight. Tambe nos boso por aprecia diferente tipo di tratamiento. Kico ta e necesidad di bo cabey, den ki condicion bo cabey ta por ta, akinan na The Heavens Hair Studio nos por conseha bo. Nos por duna bo indikashon kiko pa husa segun e kondishon di bo kabei. Tambe nos ta nos tin make-upnan pa e temporada, pa tur temporada ku ta biniendo na den porta. Tambe nos tin make-upnan permanent, nos tin pedicure, manicure. Nos ta kompleto, kompleto ekipá pa duna e servisio i laga bo lusi mas bunita. Y nos informacion pa contacto, bo por libremente yama nos na 594 9493, akinan bo por WhatsApp tambe, of bo ta yama nos na 583 7377, Berena lo atende bo cu mucho gusto y e lo traha bo afspraak pa asina ey bo por tin bo lugar segura pa traha riba bo look cu tanto bo ta desea. na Red Dot Store. Nos a caba aki cu tur nos tin. Bin mi mustra bo algo nobo. Buscando vitamina C? Si aya tin furo liña di vitamina C cu bay proef. Y mi personal favorite, e Curl Maker di Camila Rose. Pa tur producto di skincare of di cabey pa e temporada di fiesta aki, na Red Dot Store bo mester ta. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. Den un cas riba nos isla, Abi a lanta for di soño y a haña sa cu Pasco no a yega su cas. El a bai tur caminda en busca di Pasco. Pero su esfuerzo tabata en bano. Pakico bo ta tristo? Pasobra Pasco ta perdí. Pasco no ta perdí. Pasco ta na bo cas wardando riba bo. Ku hopi alegria i speransa, Abi a kore bai bèk su kas. I asina Abi a deskubrí ku e magia di Pasku ta ora nos ta kompartí ku nos sernan kerí. Energia cu ta uni nos ta presente den bo cas. Ta fin di aña, ban apreci'é, ban celebr'é. Energia cu ta uni nos ta amor y claridad. Ta fin di aña, ban apreci'é, ban celebr'é. Cu pasion y determinacion nos a bin pa distribuí energia pa nos pais. Energia bon di tur banda, oficina of riba caya, hotel of riba waya, compania local di taya. Ai ban sende. Sende luz di prosperidad. Ai ban sende. Cu amor pa comunidad. Ai ban sende. E temporada por cuminsa. Ai ban sende. Eh, eh, fu aña nobo ilumina. Feliz Pasco y un bon aña nobo ta deseo di bo compania local Elmar. Akinan na Hofi Yolanda ya practicamente na parti final di e programa ta ota un programa super bunita hopi great diferente nos ta hopi contento di por ta ota na Sabaneta mi ta Xiomara ta hunto cu Pasto pa combersa aki rato pero ami cu Norman ta bay papia un tiki di e fundacion y e plannan pa binti 25. Norman, na mi felicita bosnan tur, full e team pa pa e anochi aki y e weekend binidero. No, sigur Ivo, danki na Telearuba, danki na bo persona, Xiomara, pa ta cu nos, nos experiencia algo bonita awe. Nos ta haci pa prome biaha den e contexto aki, pero mi ta kere ta bay bira algo hopi bonito den futuro, bira mas grandi, cu mas variacion, cu e un formula cu nos ta den un lugar hopi trankilo, parokia di di misa combina cu e scol. Si bo wak tur e combinacionnan e ta perfecto cu bo ta hiba e parti cultural akinan. Dus nos ta asina contento cu tur cos a cana bon awe. Curpa ta hopi cansa, pero nos tin dos dia mas pa bay, pero nos ta satisfecho. Ki ta e bandanan cu bo tin mañan y djadomingo? Mañan ta e parti di gaita ta cuminsa subi. Bo tin gaita Las Unicas, ta tremendo, gaita Flow y bo tin algo diferente, nos tin D-Boys Dem. Cu un otro tipico sheritera, steel pan, pero cu cancionnan di fin di aña, di Pasco. Entonces e ta un reto tambe pa nan, m'a bisa nan, oke, nos ta tuma boso, ban haci algo bonito, pero mi kier un poco jingle bell riba steel pan, comprende? Entonces mi ta kere esei atrobe ta trese un ambiente total diferente ku nos ta keda varia e programa no. Hopi bon. E ora kiko ta e plannan pa binti 25 paso bosnan a binti 24 tabata un éxito grandi pa bosnan. Ki bosnan ta mirando pa binti 25? No, pa binti 25 nos tin basta tempu kaba trahando ku Sabaneta ta konosí semper den den tur su historia ku e ta riko na parti lamá, piske piskamento, bo tin parti agrikultura. Pero nos ta wak ku na Sabaneta no tin un merkado, no tin un merkado lokal ku unda nos por bin huntu. E meta ta pa nos por krese kier un be pa djasabra kanti kaminda ku tent bunita anto ku bo tur hende por bin bende nan nan si nan fruta, nan berdura, e piskadó por bin ku piska ey bin seka nos. Nos ta bin hasi algo úniko hasta bo por kombin'é ku músika, krea ambiente, pero nos mester por trese e produktonan fresko i na bon preis pa e komunidat. Pasobra esei nos tur ta nota ku ya komestibel, kumida ta karu i for konan lokal, entonces bo tin ku buska un manera, un fórmula kon pa hasi un manera mas barata, kome saludabel. Entonces esei ta e e fórmula ku nos ta bai, so tin hopi hende ta hòbi no, nan ta hòbi agrikultura, no ta un profeshonal di agrikultura. I bo a bisa kalke persona bo tin hopi mango na bo kas, Ey, bin bende na nos tent. Nos no ta cobra bo, nos ta yuda bo. E fundacion ta pa yuda e comunidad. Dus asina bo ta bay un variacion di fruta, berdura, piscamento, pisca, tur cos cu nos ke considera tur djasabra, por ehemplo, pueblo ta bin hunto, bin bende, tur hende bin cumpra. Esei ta nos ta papia di food security, cu ta nos tin cu hacié, no? Anto mi ta kere e ta algo hopi importante pa traha riba dje. Y di mas otro festival na caminda. Nos tin algo di basta tempo cu nos tin casi tres aña den cabes cu ta bira un Sabaneta Seafood Festival unda cu nos ta cera un caya completo banda di Zeerover den canti lama cera completo cu tur nos aspecto di nos musica hasta mariachi nos ta trece mariachi ta conoci na Sabaneta mariachi Pela cu tur esina haci un mix di producto di Sabaneta pero for pa turismo no cu nos ta invita turismo bin conoce Sabaneta. Dus esey ta algo cu ta un otro reto drobe. Cada vez nos ta reta nos mes pa haci conan, pero cu e identidad di Sabaneta mester bin dilanti. Esey ta importante, no? Claro, bosnan ta un ehempel cu otro barionan tambe por tuma pa haci tipo di eventonan asina. Bosnan a cuminsa cu cas, hopi cas bos a drecha masha bunita. Tin algun proyecto di cas tambe pa otro aña? Si, otro aña nos ta continua cu mas otro casnan cu tin. Ku nos tin ya den liña kaba pa kontinuá, pero en bèrdat nos ta probia hasi kuater kas pa aña. E no ta fásil dor ku e kasnan tin shen aña, hopi di nan, anto nan ta hopi deteriorá. Tin hopi trabou pa hasi, no ta disi yega fèrf. Entonces bo tin ku hasi un trabou responsabel. Pero e ta un kos ku nos a lanta, e ta bira popular, nos no ke laga e kai. Entonces nos ta bai kontinuá fèrf e kasnan di loke ta antaño. Norman, danki pa e bon trabou ku bosan ta hasiendo. Mi ta pasa pa Xiomara ku ta huntu ku pastor di Sabaneta pa asina ki e tambe duna su impreshon di awenochi. I mi a haya mi regalo pa bo sa. Di Consuelo. Paso bo pera. Pastor Andres, danki un bes mas pa permiti nos ta kinan. E Hofi Yolanda ta asina bunita decorá ku tur e standnan di kuminda. Algo impresionante pastor y cu pastor a permiti Norman cu full e fundacion haci evento akinan riba e plein di misa. Bueno, ami personalmente mi ta masha contento cu la misa y fundacion y pueblo di Savaneta por haci uso di hofi aki, no? Pasobra ya nos ta us'e pa diferente actividadnan spiritual, pero bueno ta masha leuk mes ora nos tin actividadnan cultural, recreativo y parti di iglesia al fin y al cabo pa nos acerca pueblo. Na diferente manera, no? Así ku no solamente den misa, pero tambe pafó di misa. I mi ta kere parti kultural, parti sosial, rekreativo ta sumamente importante komo papel di iglesia, no? I despues di ku fundashon a aserká nos fo'i tres aña pasá, nos a hasi diferente proyektonan. Mi ta haña ku ta bon pa, bueno, simplemente ekspresá e union aki, invitá pueblo pa biba uní ku otro pa diferente aktividatnan. Hopi bonito, pastor. Danki di bèrdat. Bueno, masha danki na boso. Bueno, y semper bon bini aki banda. Y igual cu nos ta invita pa sigui dos dia cu ta falta, di bia mi ta invita tambe pa misanan di Aurora cu ta djis aki, no? Ya, luna den misa di Aurora, hijo. Hopi danki, pastor. Masha, masha danki y semper welcome aki banda. Danki. Hopi bonito di bera ambiente. E ambiente ta sigui awenochi, nos ta bay cera, pero e ambiente ta continua te djesdos ora que men bo por yega akinan, sea ta pafó, Kaminda ku tin e artíkulonan pa bende òf parti akinan na e Plaza Yolanda, kaminda tin músika. Kua ta e banda ku ta tokando aki? Esaki ta Suriani de Mey, ku ta nos muchanan di Sabaneta. E tin su band yama The Vibe. Anto e ta hopi popular tambe den comunidad. Nos ta asina contento pa nos ta honor pa tine cu nos den cas. Anto aña pasa tambe el a haci un furor canti camina cu nos ta ta antes, pero awor ta un scenario hopi mas grandi, un stage hopi mas grandi y bunito. Dus mi ta contento cu e tambe ta hopi contento cu nos, cu e ta sintié cu e tin e contacto cu su pueblo, no. Dus anos ta pusha hopi nos artistanan di Sabaneta. Pero claro, nos tin cu keda en general tambe, pero nos ta purba di yuda nos hendenan pa bin dilanti un tin exposure pa nan mes, no? Norman, un bia mas danki pa ti nos awe nochi. Nos a pasa un programa super super diferente, super great akinan. Pabien. No, danki na Tele Aruba. Mi ta kere cu magia di Pasco sigur, manera yama, telefon ta ta ring pa loco caba. Dus mi ta sinti cu tin un sintonia total. Danki pa e atencion y mi ta kere cu mas bia nos por haci cosnan bonita. Y nos por continua den otro cuadro, den otro proyecto, otro cultura, pero nos ta sigur cu nos ta continuando hopi bon cu e fundacion. Danki na bosnan, Pastor. Masha danki tambe, televidente. Nos kier a gradici bo p'e sintonia. Nos ta bay, pero nos ta laga bo cu musica di Suriani de Meid, un artista di Sabaneta, canta masha masha nice mes. Xiomara? Un bon fin di siman cu djaluna cu Dios poder nos ta topa bek. Djaluna ta e penultimo programa di Magia di Pasco, pasobra djoranson otro siman. Nos ta sera e temporada caba. Pasa un feliz anochi, drumi dushi, bon fin di siman, nos ta topa bek djaluna. Ata Suriani de Mey y su banda. Siempre te tengo conmigo, sigo tan enamorado. Las lucecitas de mi árbol parecen que hablan de ti. Y entre piñatas y sonrisas siento que no estés aquí. En el espejo vio mi rostro, va acabándose mi piel. Y en la agonía de este año siento que muero con él. Llega Navidad y yo sin ti en esta soledad. Recuerdo el día que te perdí. No sé dónde estés, pero es verdad por tu felicidad. Hoy brindo en esta Navidad. Semper, semper ta pasa mescos ora yega dianan aki. Awor mi tin e regalo cu tanto bo tawata pidi. Jay, bo ta mira e retrato cu hunto nos tawatin. Tumando e contra mi pecho, mi ta bisa, Un otro, un otro Pasco sin bo. Las lucecitas de mi árbol parecen que hablan de ti. Entre piñatas y sonrisas siento que no estás aquí. Mangrich, en el espejo vio mi rostro bajándose mi piel. Y en la agonía de este año siento que muero por él. Canta conmigo. Llega Navidad y yo sin ti en esta soledad. Recuerda el día que te perdí. No sé dónde estés, pero es verdad por tu felicidad. Hoy brindo en esta Navidad. Llega Navidad y yo sin ti en esta soledad. Recuerda el día que te perdí. Vamos, Rich. No sé dónde estés, pero es verdad por tu felicidad. Hoy brindo en esta Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Yes, thank you. Recordando nos ser kerinan.